Dyma ni nôl gyda poster Yr Wyddor Orielodl. Tro hyn ni'n mynd i fynd am y roced. Reit, heddi ni'n mynd i drial wneud y roced. Siap eitha rwydd i ddechrau bant, a wedyn mae'n mynd bach fwy cymleth ar ôl ni. Ni'n mynd i ddechrau gyda siap y prif roced i hunan. Felly ni moyn siap llinell crwm. A wedyn yn dod nôl yn llinell crwm y ffordd arall hefyd. Dyfan y mab 5 mlwydd oed sydd gyda fi heddi'n tynnu llun. Wedyn ni'n mynd i llinell syth yn mynd i fynd ar draws i gysylltu'r ddau ar y gwaelod. Wedyn ni'n mynd i roi yr adenydd. Felly ni'n mynd i gael un llinell yn dod lawr yr ochr chwith. Ni'n mynd i gael yr un peth yn dod lawr yr ochr dde. A wedyn ni'n gallu dod o'r rheina i mewn hefyd i brif gorff y roced. Wedyn ni'n mynd i gael y boosters ar y gwaelod. Felly mae eisiau ni gael un, 2. Os ti dyfan eisiau trio wneud e fel yna, iawn. Wedyn, ni'n mynd i gysylltu 2 llinellau gyda'i gilydd. A wedyn 2 linell arall gyda'i gilydd. Nesa, eisiau siap zig-zag gytan dod mas o waelod y roced. Iawn dwi'n, so zig-zag, da iawn, mynd lawr y ti, lawr y ti, lawr y ti, na ti, y triongl stico mas ar y gwaelod. Na ti, a wedyn zig-zag lan yr ochr arall. Nôl i'r dechrau lan fan hyn. Da iawn. A wedyn ni'n mynd i wneud un arall yn mynd ar yr ochr yma, so ni'n mynd zig-zag, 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 lan. A triongl zig-zag yn mynd nôl. Da iawn, zig-zag sy'n mynd nôl i'r top, ffantastig. Da iawn, a wedyn mae eisiau ni'n gwneud rhywbeth tebyg y tu fewn. Felly ni'n gallu cael ambell i zig-zag bach yn mynd mewn tu fewn fan'na. Felly mewn tu fewn fan'na, wneud cwpl o zig-zags bach. A wedyn ni'n mynd wneud yr un math o beth yn mynd mewn tu fewn ar yr ochr arall. Da iawn dyfan. Cam nesaf, gallwch chi addurno'r ochr yma fel i chi moyn. Mae'n credu ar y poster wyddor gwreiddiol sydd gyda fi, fi'n credu bod y fi rhyw fath o linellau bach fel yna ar y ddwy ochr, ar yr adenydd. A wedyn mae dy fi rhyw fath o driongl bach yn mynd lan. Rhywbeth fel yna fi'n credu. Ond mae hwnna lan i chi. Yr unig batrwnal sydd gyda fi, sydd ddim yn rhan o'r geiriau ei hunan, yw mae dy fi ryw linell crwm ar y top fyna i wneud rhyw fath o gôn, a wedyn gallu wneud yr un peth to ar ei bwysau, jyst i wneud e bach yn fwy diddorol. A nawr ni'n barod i wneud y llythrennau. Felly tro hyn, bod gyda ni 5 llythyren, 4 bocs eisiau nhw chi. So, os chi'n meddwl am eich man ysgrifennu chi fyna, bydd y geiriau yn mynd ar ei ochr, bydd e ddim yn dod lawr ffordd hyn, bydd e'n mynd ar ei ochr. So, bydd yr, o, c, e, d yn mynd ar draws ffordd yna gyda ni. So, beth cyntaf ni'n neud yw i dorri fe yn ei hanner. So, mae eisiau llinell yn mynd ar draws y canol. Os ych chi wedi mynd fel dyfan bach yn rhy agos i'r ochr yna, dyw e ddim yn broblem. Bydd e jyst yn meddwl eisiau chi wneud mwy o linell ar ochr yma. Draw fan hyn gyda fi, dwi'n gwneud llinell yn dod draw, a os ti fynd yn dyfan, a bydd hwn yn mynd ar draws fyna, bydd ni sy'n ei ti dyfan yn gwneud llinell yn mynd ar draws fan hyn nawr, okay?
So na di dy di mewn fyna, iawn. So dyna di dy linell di draw fyna, a wedyn lan. Ffantastig. Right, so byddwn ni o. Mae eisiau ni gael c-e-d mewn fan hyn. Felly ni'n mynd i wneud c-e-d. So bydd o, c-e-d. Gyda ni y fanna. So dyfan, dy ti o. Byddwn ni'n wneud c-e a wedyn d. So torra dy linell yma di yn ei hanner hefyd. So wneud linell yn mynd o draws y canol fyna. Ffantastig. So dylai fod gyda ni 1, 2, 3, 4, 5 bocs bod hwn yn un bocs mawr ar y dechrau. So mae dyn ni'n barod, ni'n mynd i roi o yn y bocs sydd o dan yr a ni'n cael lliwio fe mewn. Mae ti lliwio'r cylch cyfan mewn dyfan, mae ti. I wneud y c. Ni'n mynd o ochr top dyn y bocs nesaf. Da iawn. A ni'n gallu lliwio hwnnw mewn. Da iawn. Wedyn, mae eisiau gwneud e. Felly, mae 2 linell yn dod lawr y ddwy ochr. A wedyn ni'n gallu gwneud bocs mas o un ohonyn nhw. A wedyn bocs mas o'r llall, a ni'n gallu lliwio nhw mewn. Os ydych chi eisiau gwneud nhw'n fwy llydan, bydde croeso i chi, jyst watchwch bod y ddim yn cyffwrdd yr ochr arall. O, c, e, yr un olew dy. Fan hyn nawr, ni'n mynd i fynd mewn tua hanner ffordd, so dyn ni ddim yn mynd reit o draws, a wedyn ni'n mynd o fyna i'r cornel draw fan hyn. A chi gallu lliwio'r triongl yna mewn wedyn. Dwi'n rhan dyfan. A wedyn, ymlaen o hwn, ni'n neud llinell. Felly ymlaen o hwn dyfan, eisiau bocs bach yn hwn i mewn hyn. Bocs bach mewn yna. Da iawn, dwi'n gallu lliwio'r bocs yna mewn hefyd. A mae gyda ni'n roced. To, lan i chi, gallwch chi addurno hwn fel chi moyn. Gallwch chi roi rhyw leiad, lle, neu rhyw blaned lawr fan hyn. Fe allwch chi ychwanegu chydig o sêr, neu'r haul. Fe allwch chi ychwanegu gyfodwr falle sy'ch chi moyn, yn dod mas o'r roced. Mae popeth yn hollol lan i chi yn amlwg. Mae'n dibynnu ble mae'ch roced chi yn mynd iddo fe. Felly'r un peth y tro diwetha, mae croeso i chi i rannu ar ôl gorffen. Mae lliwio yn mynd i wneud byd o wahaniaeth eto, i wneud yn siŵr popeth yn sefyll mas ar ôl gorffen. A to, ni jyst yn mynd i arwyddo y diwedd ar ôl i chi orffen os i chi yn hapus gyda fe. Felly pob lwc, a gewn ni weld sut mae popeth yn edrych ar ôl i ni orffen y lliwio. A dyma ni, dyfan y fi wedi gorffen, locedi wedi lliwio. Fel yr tro diwetha, felly mae fe'n edrych yn well pan mae gyda chi amrywiaeth bach o liwiau, neu shades bach gwahanol o'r un lliw. Fi'n dieddol y liwio rownd ochrau y siapiau chydig bach yn fwy tywyll gyda'r un lliw, a wedyn just bach yn ysgafnach yn y canol, mae fe'n rhoi rhyw effaith bach sy'n gwneud ei edrych bach yn fwy diddorol lle. Dyfan wedi mynd am roced glas, yn unio'r un peth o fi. Dwi ddim wedi dod rownd i addurno eto, ond fi'n siŵr wneud e mewn amser. So pob lwc gyda chi'n chi, a newch yn siŵr bod chi yn rhannu'r fideo yma gyda'ch ffrindiau. Diolch.